Hello, but welcome to my platform Educlip Assam. So, আজি এই chemistry sessions or last session of chemistry. কিহৰ কাৰণে SSUHS CEE exam জন্য nursing pharmacy parent এইটো এটা last question practice session হয় য'ত আমি cover কৰিম physical chemistry class 11 ৰ য'ত আমাৰ chapters include হ'ব some basic concept of chemistry, chapter of atom, thermodynamics, equilibrium আৰু redox reaction. Okay, আমি ইয়াত total 200 plus question কৰিম গোটেই সোপা chapters মিলাই মেলি. Okay, so next চাওঁ আমি yes. Already আমি কি এটালৈকে শেষ কৰিলো 12 ফিজিক্যাল কেমিস্ট্রি তিনিটা চেপ্টাৰ শেষ কৰিলো অৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি 12 ইনঅৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি 11 অৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি 11 ইনঅৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি অল আৰ ডান এণ্ড তোমালোকে এইকেইটা সব প্লেলিষ্টত পাই যাবা চেনেলৰ প্লেলিষ্ট সেকশনত যোৱা তোমালোকে পাই যাবা সব পাই যাবা এণ্ড দিস ইজ আ ফুল ফ্লেজেড প্ৰিপাৰেচন অলমোস্ট আমি ক্লাছ 11 এৰ 200 প্লাস কৰিবলৈ গৈ আছো তাৰপিছত তোমাৰ কি কয় ফিজিক্যাল কেমিস্ট্রি ক্লাছ কি কয় 12 তোমাৰ 100 প্লাস কোৱেশ্চন কৰিছো 11 অৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি 100 প্লাস কোৱেশ্চন কৰিছো 12 অৰ্গেনিক কেমিস্ট্রি 100 প্লাস কোৱেশ্চন কৰিছো আৰু দুটা 12 ইনঅৰ্গেনিক আৰু 11 ইনঅৰ্গেনিক মিলাই পিনি 200টা কোৱেশ্চন কৰিছো তো কিমান হৈ গ'ল চোৱাচোন 0 0 2 3 4 5 6 7 8 এপ্ৰক্স 800 প্লাস কোৱেশ্চন তুমি যদি ধৰা 1000 কোৱেশ্চন হৈ যাব এপ্ৰক্স 1000 কোৱেশ্চন হৈ যাব তোমালোকে গোটেই কেমিস্ট্রি আৰু তোমালোকৰ এক্সামত আহিব কিমান 25টা কোৱেশ্চন হয় না এপ্ৰক্স 1000টা যদি তুমি কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিস কৰি গৈছা আৰু যদি থিওৰি যদি ভালকে পঢ়ি গৈছা আৰু ফৰ্মুলা যদি ভালত মনত থাকে দেন তোমালোকৰ এই 25 কোৱেশ্চনছ কতো নাযায় যদিহে ইয়াৰ পৰা ওল্ড সিলেবাসৰ পৰা কোৱেশ্চন নাহে এজিউম কৰি মানিছো যে নিউ সিলেবাস ফলো কৰিব বুলি যদি ওল্ড সিলেবাসৰ কোৱেশ্চনো আহে তেনে 20টা তোমালোকে নিউ সিলেবাস মেবি 5টা মান ওল্ড সিলেবাসৰ পাব পাৰা ঠিক আছে তো লেটস নাও কন্টিনিউ উইথ our first chapter that is কি হয় আমাৰ ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰ কি হয় some basic concept of chemistry okay তো প্ৰথম কোৱেশ্চনো আৰম্ভ কৰো the number of significant figures okay significant figures কেইটা আছে এইটো কনসেপ্টটো ইমান সিম্পল মোক শিকাবলৈও মন নাই সঁচা কৈছো এই significance কেইটা আছে কোৱাচোন লিডিং জিৰোজ আৰু নন সিগনিফিকেন্ট নহয় জানো ইয়াত তোমাৰ লিডিং জিৰোজ যিবোৰ আছে সেইবোৰ তোমাৰ নন সিগনিফিকেন্ট এই প্ৰথম কেইটা তো তোমাৰ সিগনিফিকেন্ট ফিগাৰছ কেইটা থাকিলে কেইটা থাকিলে significant figures the answer is 4 okay so the SI unit of amount of substance oh my god iman simple question disu is mole okay which of the following has maximum number of molecules ei kitar number of molecules ulabo lage to ইয়াত কেটা মলিকুল আছে তোমালোকে ডিভাইড কৰি চাবাচোন কেটা কিমান ওলাব এটো তোমাৰ 1 মোল মোল লৈ লবা সবতকৈ প্ৰথম কিমান মোলছ ওলাব তোমাৰ ইয়াৰ কিমান ওলাব 22 44 0.5 মোল ইয়াৰ কিমান ওলাব 1428 তো ইয়াৰো তোমাৰ 1 মোল ওলাব আৰু ইয়াতো তোমাৰ কিমান ওলাব ইয়াতো তোমাৰ 1 মোল ওলাব নহয় জানো তো ম্যাক্সিমাম মলিকুলস তোমাৰ কিবা আছে following has maximum number of molecules তোমাৰ 1 mol এটোটো 2 নম্বৰটো হ'ব নোৱাৰে এটা মলিকুলস হয় ইয়াত তোমাৰ তিনটা 1 mol into 3 হ'ব ইয়াত এটো ইয়াত দুটা আছে 1 mol into 2 আৰু ইয়াত দুটা আছে তোমাৰ প্ৰথম এনসাৰটো কাৰেক্ট হৈ যাব কাৰণ ইয়াত গোটেইটা 1 mol আছে আৰু নাম্বাৰ অফ এটমস কেইটা আছে তিনটা আছে তো সবতকৈ বেছি ইয়াৰে ওলাব ঠিক আছে the answer is A okay next চাও আমি the mass of one atom of carbon 12 is কি আছে 12 u মানে unified mass empirical formula of glucose কি হয় molecular formula কি হয় glucose C6H12O6 এটা সিম্পলিফাই কৰাচোন যদি আমি সব গোটেই কিটাকে 6 এ ডিভাইড কৰি দিও CH2O এটো ওলাব নহয় জানো তো the answer is A বুঝছেন জানো which pair represents isotopes মানে কি হয় anybody elements having same atomic number but different mass number তো ইয়াত তোমাৰ আইসোটোপ কোনটো লাগিছে atomic number B নহয় জানো কোশ্চেন অপশন নম্বৰ B নহয় জানো आंसर yes the molar mass of Na2CO3 এটো মই নকও এটো তোমালোকৰ হোমৱৰ্ক জাস্ট মলিকুলাৰ মাছটো ওলাব সোডিয়ামৰ কিমান 23 into 2 প্লাস কাৰ্বনৰ কিমান হ'ব 12 প্লাস অক্সিজেনৰ 16 into 3 জাস্ট ক্যালকুলেট কৰা আৰু आंसर দিয়া 1 mole electron carries a charge 1 mole electrons তোমাৰ চাৰ্জ কিমান ক্যাৰি কৰে কিমান হ'ব what is the answer যদি তোমালোকে পঢ়িছা তোমালোকে ইলেক্ট্ৰোকেমিস্ট্ৰি চেপ্টাৰটো পঢ়িব পাবা তো tell me from electrochemistry chapter the answer কি হ'ব okay homework the percentage of oxygen in H2SO4 তোমালোকে percentage ওলাব লাগে percentage কেনেকৈ ওলাবা percentage সবতকৈ প্ৰথম H2SO molecular mass কিমান হ'ব that is 2 plus 32 plus 64 নহয় জানো that is 98 98 is তোমাৰ molecular mass আৰু তোমাৰ oxygen molecular mass is 64 so let's do percentage composition equal to
পাৰ্চেণ্ট কৈছে তোমালোকৰ কিমান হ'ব ইকুৱেল টু যদি কৰোঁ ইয়াত 64/98 ইনটু 100 নহয় জানো তোমাৰ অক্সিজেনৰ মাছ ল'ব লাগে তাৰ টোটেল মাছৰ লগত ইনটু 100 যদি কৰা তেনে তোমাৰ এনচাৰটো কিমান ওলাব 65.3%. The answer is C. Okay. Now, which law states that mass can neither be created nor destroyed? Law of multiple proportion, a law of conservation of mass, a Gay-Lussac's law, a Avogadro number. I think this is very simple question, so you can do it as a homework in comment section. Okay. The number of atoms present in 11.2 liter. Number of atoms. Also, mole level 11.2 liter দিয়া আছে আৰু from number of moles of formula এটা given mass by molecular mass এটা আছে number of particles by Avogadro number কি কৰে গেছৰ কাৰণে কি আছিলে number of atoms particles divided by কি হয় 22.4 liter তো এইটো 1/2 হৈ জানো ইকুৱেল 0.5 এতিয়া atoms কেইটা আছে number of atoms লাগে তো এইটো হৈছে তোমাৰ 0.5 মল ওলালে নহয় জানো আফটাৰ দ্যাট আমি কি কৰিব লাগিব ভাবাচোন অলপ সো এটা কথা যে আমি ভাবিব পাৰো যে তোমাৰ এনেকাও ল'ব পাৰো ন তোমাৰ 0.5 মল ওলালে ন মলছত তাৰপিছত ভাবা নাম্বাৰ অফ এটমছ এক মলত কেইটা এটমছ থাকে 6.022 into 10 to the power 23 so 0.5 into মানে 1/2 into 6.22 into 10 to the power 23 কৰো এইটো 3.0 something আহিব ন 3.011 আহিব নহয় জানো 3.011 আহিব so into 10 to the power 23 the answer হৈছে তোমাৰ এইটো okay which among the following is a derived quantity length mass volume temperature কোনটো হয় সবে জানে যে ভলিউম কাৰণ ইয়াৰ লেন্থক যদি লেন্থ তিনটা লোৱা মিটাৰ কিউব পোৱা তেতিয়াহে তোমাৰ ভলিউম ন লেন্থৰ ইউনিট মিটাৰ যদি মানি লোৱা তো মিটাৰ কিউব এইটোৱে তোমাৰ ডিৰাইভ কোৱান্টিটি হ'ল ন a sample contains 3.01 into 10 to the power 22 molecules of CO2 number of moles present in it তো তোমালোক লিখা 3.01 into 10 to the power 22 by তোমালোক এভোগাড্ৰো নম্বৰ কিমান হ'ব এভোগাড্ৰো নম্বৰ অফ 6.022 into 10 to the power 23 so তুমি এনসাৰটো ইয়াৰ পৰা উলাই লবা okay and এনসাৰটো কমেন্টত জনাই দিবা just calculate it okay formula mass of CaOH to formula mass মানে কি হয় just তুমি atomic mass উলাই লো পাৰিবা থাকে ন 40 plus অক্সিজেনৰ কেটা 2 তাৰপিছত অক্সিজেনৰ 16 plus 1 নহয় জানো তো ইয়াৰ উলাই লোৱা হৈ যাব which of the following has highest mass লবলৈ গৈছে 1 mole of H2 এনেকাই ওলাবা তোমালোকে জানাই যে মোল ইকুৱেল টু given mass by molecular mass নহয় জানো তো তুমি মোলছ ইয়াত তুমি মোলছ বহালা 1 বহালা ঠিক আছে তাৰপিছত তোমাৰ H2 জানা তোমাৰ molecular mass H2 2 হ'ব তো given mass কিমান হ'ব H2 ইয়াত তোমাৰ mass কিমান ওলাব 2 ওলাব সেম তোমাৰ অক্সিজেনৰ কাৰণে ইয়াৰ কিমান ওলাব ইয়াৰ কিমান ওলাব চাই ল'বা তাৰপা তোমালোকে এইটো কোৱেশ্চনৰ এনসাৰ দিবা মই তোমাক এই ভিডিঅ'ত maximum homeworks দিম let's see তোমালোকে কিমান পাৰা কিমান নোৱাৰা and just do it and এনসাৰটো কমেন্টত দিবা মুঠতে ওকে মানে কি কৰিবা তোমালোকে এইবোৰ কোৱেশ্চন কৰোতে বহি আগত লিখি ল'বা বহিত একদম তুমি পাতি ল'বা এনসাৰটো পাতি ল'বা তাৰপিছত তুমি কি কৰিবা গুগল এনসাৰ যাবা তাৰপৰা কপি মাৰি দিবা তাৰপিছত পেষ্ট কৰি দিবা এনেকা লিখি থাকিব তোমাৰ দিগদাৰো নহয় ন ঠিক আছে the ratio of masses of oxygen and hydrogen in water H2O হাইড্ৰোজেন কেইটা দুটা অক্সিজেন এটা তো এনসাৰ এইটো মোক ক'বলৈ দৰকাৰ আছে জানো হা কি ভাবা the ratio of masses of oxygen and hydrogen in water 2:1 লব লাগে নে তোমাৰ 16:1 হ'ব নে 8:1 হ'ব কি হ'ব masses কৈছে যে molecules কোৱা নাই ইয়াত যদি molecule তোমাৰ বোলে atoms যদি কৈছে 2:1 হ'ব বাট masses কিমান আছে হাইড্ৰোজেনৰ কিমান হাইড্ৰোজেনৰ মাছ কিমান হয় 2 হয় অক্সিজেনৰ কিমান হয় 16 হয় তো 16:2 then ইয়াক যদি simplest কৰো 8:1 so the correct answer is C that is 8:1 the correct value of Avogadro constant এটো মই ক'বও নালাগে which of the following represents 1 mole of oxygen atoms 1 mole of oxygen atoms তোমালোকে ওলাব লাগে 1 mole of oxygen atoms or তোমালোকৰ 1 mole of O2 তোমালোকক কি ওলাব লাগে যদি তোমাক অকল অক্সিজেন কোৱা হলে তেনে আমি O2 ললো হয় ঠিক আছে কিন্তু অক্সিজেন এটম কৈছে so you have to take only 0 মানে 0 বলে O অকল এটাই ল'ব লাগিব so
তোমালোকৰ এনসাৰ কি হ'ব এটা অপচন চোৱা 2 3 অপচন কি হ'ব the answer is D that is 16 গ্ৰাম যদি তোমাৰ অকল 1 মল অক্সিজেন কোৱা হেতেন তেনে তুমি O2 ল'ব লাগিব মানে 32 O2 হলে হয় বাট আকৌ অক্সিজেন এটম মেনশন কৰি দিছে সো আমি অকল O ল'ব লাগে ঠিক আছে the molecular formula of compound having empirical formula CH2 empirical formula यार उला আছে कोई दी दिसे और तो मोलर मास 56 दी दिसे तो अब इसमें कौन सी बड़ी बात है फॉर्मूला लगाओ अप्लाई करो কি হ'ব এম্পিৰিকেল ফৰ্মুলা কিমান 12 + 2 = 14 হ'ব আৰু আমি জানো যে n = কি হ'ব কি হ'ব মোলাৰ মাস বাই এম্পিৰিকেল ফৰ্মুলা মাস নহয় জানো তো 14 = 4 হ'ব তো তোমাৰ C4H8 নহয় জানো C4H8 yes 19 or C now the number of significant figures ইয়াত significant figures কেইটা আছে এইটো নহয় জানো 10^4 থাকিলে 4 ল'ব লাগিব নহয় জানো হয় নে নহয় বলা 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 হয় নে নহয় টেল মি নে এইটো ক্যান্সেল হৈ যায় এইটো ল'ব লাগে না এইটো ক্যান্সেल हो जाए सोचो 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 चलो ये मैं तुमको होमवर्क देता हूँ ठीक है ओके জাস্ট ভাবিবা ট্রাই কৰা এন্ড মানে এইটো ডাইৰেক্ট ৰুলছতে আছে ঠিক আছে মই এনসাৰটো কোৱা নাই কাৰণ বহুত উজু এইটো তোমাৰ কি আছে মই ভালকে লিখিম 2.3000 into 10^4 আছে ইয়াৰ কেইটা সিগনিফিকেন্ট ফিগাৰ আছে তোমালোকে জাস্ট মোক according to Dalton atomic theory atoms are divisible ne atoms of all elements are identical ne atoms combine in simple whole number ratio ne atoms can be created in reaction 21 का उत्तर दे दो जनाब उत्तर उत्तर चाहिए मेरे को उत्तर क्या होगा उत्तर हाँ क्या होगा उत्तर atoms combine in simple whole number ratio the total number of atoms in one molecule of Al2SO4 whole 3 तुमको यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एटम्स निकालना है अरे यार एल्यूमिनियम का 2 है ठीक है उसके बाद क्या है सल्फर का कितना है सल्फर का 3 है ठीक है ऑक्सीजन का कितना है 4 3 जा 12 12 है तो 12 13 14 15 16 17 is your correct answer ठीक है which law explains the formation of carbon monoxide and carbon dioxide by carbon and oxygen law of conservation of mass ne law of multiple proportion ne avogadro law ne gale je the answer is B that is law of multiple proportion okay next one 1 mu is equal to কি হ'ব এইটো নহয় জানো 1/12 mass of carbon atom direct definition হয় এটা ঠিক আছে next the volume occupied by 2 moles of gas moles দিয়া হৈছে 2 তোমালোকে জানা তোমালোকে ভলিউম অকুপাই ইয়াত এইটো ওলাব লাগে আৰু তলত তোমাৰ কি হ'ব 22.4 লিটাৰ নহয় জানো এর যদি ইয়াত যায় তেনে তোমাৰ কি হ'ব ইনটু হ'ব তেনে 44.8 লিটাৰ ওলাব তো দা आंसर কি হ'ব তোমাৰ 25 or that is C that is 44.8 বুঝলা না চোৱা নাম্বার অফ মোলস ওলাৰ তিনটা ফৰ্মুলা আছে given mass by molecular mass equal to এটা আছে number of particles by Avogadro number আৰু এটা আছে তোমাৰ কি আছে ভলিউম অফ গ্যাস এইটো অকল তোমাৰ গ্যাসৰ কাৰণে আৰু কি হয় ডিভাইডেড বাই 22.4 লিটাৰ ওকে তাকে গট ইট এইটো ফৰ্মুলা মনত থব ঠিক আছে তো দ্য পার্সেন্টেজ অফ নাইট্রোজেন ইন এইটো মই অথনি এটা কোৱেশ্চন এনেকুৱা টাইপৰ কৰি দেখাই দিলো তো মই অকল এটা কোৱেশ্চনটো এনসাৰ কৰি দিছো নে কৰি দেখাব লাগিব ওকে ইয়াত শুনা টোটেল মাছ লোৱাচোন ইয়াত কিমান 28 প্লাস 4 প্লাস তাৰপিছত তোমাৰ এইটো 14 প্লাস আৰু কিমান হ'ব 28 প্লাস 4 প্লাস আৰু সরি কি কৰিছো এটাহে আছে n2 নাই নহয় সো 14 প্লাস 4 প্লাস 14 প্লাস তোমাৰ 16 থৈ যাও 48 ইকুয়াল টু কিমান হ'ব টোটাল তোমাৰ 80 নাইট্রোজেনৰ মাছ টোটাল কি আছে 28 আছে তো 28 by 30 सॉरी 30 बोले 80 into 100 करो और निकाल लो आंसर कितना होता है इसका आंसर द आंसर इज 35% which of the following contains maximum number of atoms এইটো শিকালো আকৌ কৈ নেদেখাও জাস্ট homework বহুত কিটা homework দিম ইয়াত কাৰণ একেটা কোৱেশ্চন বহুত আছে the molar mass of KMnO4 is তো यार इतना सिंपल क्वेश्चन কিটাও মই কৰাম নেকি সিম্পল কোৱেশ্চনটো কৰাব লাগে নে মোলাৰ মাছক তোমাৰ কি কয় মেংগানিজৰ কিমান হয়
55 প্লাস ইফালে 64 আৰু ইয়াৰ কিমান হয় 39 সো ওলাই লবা empirical formula of benzene अबे यार C6H6 divided by 6 करो तो CH हो गया empirical formula হয় নে নহয় হয় ইমান ভাবিব নালাগে okay so which of the following is not a fundamental quantity length time density temperature the answer is density okay mass of 0.5 mole homework hey formula to use koriba hoy jabo number of moles homework formula apply karo তাৰপিছত the law stating equal volumes of gases at same temperature and pressure contain equal number of molecules is এইটো যোনটো ইয়াক কোনটো law বুলি কোৱা হয় হা that is Avogadro law equal volumes of gases at temperature and pressure contain equal number of molecules which of the following has least number of molecules what হেবলা মন না তুমি এটা কৰা লৈছো homework the number of oxygen atoms in 1 mole of A2 यहाँ पर हमको ऑक्सीजन एटम तुम्हारा दिया है की है let's try to solve this okay 1 mole of oxygen 1 mole of H2SO4 তোমার k moles of oxygen আছে 4 O2 atoms আছে নহয় জানো 4 moles of O2 atoms তো তোমালোকৰ number equal to কি হ'ব 4 into 6.022 into 10 to the power 23 নহয় জানো তো যদি equal to কৰা 6 4 যা কিমান হ'ব 24 তারপর যদি 2.408 এটা আহিব into 10 to the power 24 আইছে না yes the answer is B the formula unit mass নিকালো ভাই na কিমান হ'ব কিমান 23 plus 35.5 formula mass মানে molecular mass ওলাই দিবা ঠিক আছে next 37 which one of the following contains 6.022 10 to the power 3 molecules এটা কিমান 1 mole কাৰ লগত আছে তোমাৰ 1 mole যিহত আছে যিকোনো কম্পাউণ্ডৰ 1 mole তোমাৰ ইমানৰ বৰাবৰ তো ক'ত আছে এইটো আনসাৰটো পালাইছো ঠিক আছে 1 mole মানে হৈছে তোমাৰ ইকুৱেল 6.022 into 10 to the power 23 ইয়াত তোমাৰ মলিকিউলছ লগোৱা পাৰ্টিকলছ লগোৱা এটমছ লগোৱা যিয়ে লগোৱা তোমাৰ 1 moleৰ ভ্যালু হৈছে ইমান হবে ঠিক আছে তো পার্সেন্টেজ কম্পোজিশন অফ হাইড্রোজেন ওয়াটার ফাইন্ড আউট ওপৰত তুমি হাইড্রোজেনৰ মাছ পতা তলত ওয়াটাৰৰ মাছ পতা ইনটু 100 কৰি দিয়া the value of 0.000345 is rounded up to two significant figures 0.000345 okay 0.000 two significant figures কৈছে দেই মানে আমি এটো কৰলৈকে আনিব লাগিব এইকেইটা significant figures হয় নে নহয় কি ভাবা এইকেইটা significant figures হয় নে নহয় নহয় ইয়াত মাত্ৰ তিনটা significant আছে যেটো হৈছে তো ইয়াত যদি আমি তিনটা significant পাতো তেনে 3 4 হবনে 5 হবনে এটো মানে 4 to 4 plus 1 হৈ পিনি 5 হৈ যাবনে 4 to 4 minus 1 হৈ পিনি 3 হৈ যাব কিনে আনচেঞ্জ থাকিব কি হ'ব এইটো কোনো পদে নহয় উত্তৰ এইটো কোনো পদে নহয় উত্তৰ তোমাৰ ইয়াতো 3 4 হ'ব ইয়াতো 3 5 হ'ব তো আনসাৰটো তোমাৰ হ'ব বি that is 3 5 okay 1 mole of magnesium atoms weight 1 mole দিছে magnesium তো 1 তুমি মোলত পাতা magnesiumৰ মাছ কিমান হ'ব what is the atomic mass of magnesium that is 24 so weight লব কৈছে কি হ'ব 24 গ্রাম নহয় জানো বুঝু ঠিক হয় so next question the molecular formula of a compound whose empirical formula is NO2 and molar mass is এইটো molecular formula ওলাব লাগে যা তোমাৰ দিয়া হৈছে NO2 that is 14 plus কিমান হ'ব 16 to the 32 কিমান হ'ব 4 5 6 3 4 46 আৰু মোলাৰ মাছ আছে 92 আৰু আমি জানো যে n equal to কিমান হ'ব তোমাৰ ওপৰত 92 মলিকুলাৰ মাছ বা এম্পিৰিকেল ফৰ্মুলা মাছ that is 46 আৰু যদি ইয়াক যদি আমি কি হ'ব যদি মানে তোমাৰ 2 2 যা 3 যা 2 4 যা 8 2 6 যা 12 আৰু into 2 কৰিলে 2 ওলাইছে n equal to 2 তো তুমি n2O4 এইটো পাবা n2O4 this is the correct answer okay which of the following is measured in mole mass ne जैसे mole of substance number of neutrons in 37 Cl তোমালোকে number of neutrons ওলাব লাগে হা Cl তোমালোকৰ 37 আৰু ইয়াৰ তোমালোকৰ atomic number কিমান হয় 17 নহয় জানো
হা atomic number 17 হয় তো 37 minus 17 কৰা equal to কিমান ওলাব নিউটন 20 ওলাব the answer is C. Okay, mass of 1 mole of electrons is approximately 1 mole of electrons or mass কিমান হ'ব question number 44 mass of 1 electron আমি জানো 9.1 into 10 to the power minus 28 gram. So the mass of 1 electron that কৈছে mass of 1 electron এইটো হৈছে তোমাৰ mass of 1 electron এটা আমাক কৈছে mass of 1 mole of electron তো 9.1 into 10 to the power minus 28 into 6.022 into 10 to the power minus 22 minus 6.022 into 10 to the power 23 बस तो इंटू करो और आंसर बोल दो मेरे को इन कमेंट दैट इज होमवर्क ओके बहुत किटा होमवर्क दिसो कारण মই তোমাক স্টেপস কৈ দিছো ন বাৰু এটো হোমৱৰ্ক নিটো আনসাৰটো কৈ দিছো আনসাৰ কি হ'ব তো ইয়াতো তোমালোকে নাম্বার অফ সিগনিফিকেন্ট ডিজিট কোৱা মোক okay which of the following has same number of atoms as 4 gram of helium 46 ৰ আনসাৰটো ক'ব পাৰিবানে 4 gram of helium তোমাৰ ইকুয়াল টু কিমান আছে 1 mole atom হয় নাই 1 mole atom কিমান আছে তোমাৰ 4 gram of helium আছে তো 1 gram of hydrogen তোমাৰ কিমান molecules আছে বা কিমান atoms আছে এখন লালে হল ইয়াত তোমাৰ কি হ'ব 0.5 mole molecules নহয় জানো তো তোমাৰ ইয়াত কি হ'ব ইয়াত কিমান হ'ব 0.5 mole molecules mole molecules যদি হয় molecules আৰু ইয়াত দুটা আছে তো কি হ'ব তোমাৰ 0.5 into 2 into এটা মানে mole atoms হ'ব নহয় জানো কাৰণ হাইড্ৰোজেন দুটা তোমাৰ এটম আছে তো 2 যদি ইনটু কৰিলো তো 1 mole atom মানে তোমাৰ উত্তৰটো এইটোৱে হ'ব এ ওলালে দেখিছা হল the mass percentage of calcium निकालो भाई निकालो बार बार बहुत बार इट क्वेश्चन आइला the relation between mole and avogadro number is अब ये भी कुछ कहने की बात है 48 और बी होबो आंसर okay and correct option which of the following contains maximum oxygen by mass which of the following contains maximum oxygen by mass কি ভাবা অক্সিজেনৰ পার্সেন্টেজ সবতে ওলাব লাগিব যেনেকৈ ইয়াত তোমাৰ 16/18 হ'ব এইটো তোমাৰ কিমান হ'ব ইয়াত তোমাৰ সামথিং 32/44 হ'ব আকৌ তোমাৰ 3 নম্বৰত কিমান 32 বাই সালফাৰৰ কিমান হ'ব তোমাৰ এইটো মিলাই পিনি সালফাৰৰ মাছটো তোমাৰ হৈছে 24 তাৰপিছত সৰি 20 সালফাৰ 32 তাৰপিছত ইফালে তোমাৰ অক্সিজেনৰ কিমান হ'ব 32 তো 32 + 32 64 32/64 ডিভাইড কৰি চোৱা তাৰপিছত আকৌ ম্যাগনেসিয়ামৰ তোমাৰ অক্সিজেন 16 তাৰপিছত ম্যাগনেসিয়ামৰ তোমাৰ কিমান হ'ব যদি ইফালে ম্যাগনেসিয়াম আৰু অক্সিজেন দুটা মিলাই তোমাৰ কিমান হ'ব 40 তো এই চাৰিটা ক্যালকুলেট কৰি চোৱা তাৰপা যোনটো তোমাৰ ম্যাক্সিমাম হয় অক্সিজেনৰ মাছ ওলাই পাই যাবাচোন কিন্তু তোমাৰ এইটো এনসিআরটি কি কয় এইটো কি আছে তোমাৰ এইটো এনসিআরটি মানে তোমাৰ এপ্ৰক্সিমেশন হা হাইয়েস্ট টু সবতকৈ বেছি তোমাৰ ইয়াত আছে ওয়াটাৰত কিন্তু তোমাৰ among given NCERT approximation accepted answer is CO2 তো তোমালোকৰ এনসাৰটো মানে NCERT approximation টা ধৰি মিলে তোমাৰ এনসাৰটো CO2 ওলাইছে ঠিক আছে তোমালোকে এইটো কোৱেশ্চন ৰিভিউ কৰিব পাৰা ঠিক আছে নহলে তোমালোকে ট্ৰাই কৰিব পাৰা আৰু ঠিক আছে তো the number of molecules present in 5.6 liter of O2 at STP 5.6 দিছে 22.4 লগত ইনটু কৰা কিমান মোলস পাবা তাৰপিছত into 6.203 কৰি দিবা and you will get your answer নহলে তুমি এনেকা কৰিব পাবা 22.4 এ তোমাক 1 মোল দিয়ে নহয় জানো সৰি 1 মোল দিয়ে তো 5.6 এ তোমাক কি দিব 1 বাই কিমান 22.4 into 5.6 এইটো যদি কোনো 5.6 তোমাৰ কিমান হ'ব 4 যা হ'ব so 1/4 মোল লাব তো তোমাৰ 5.6 ত 1/4 মোল লাগে নহয় জানো তো এটা হেটো মোলটো ইউজ কৰি পিনি তুমি কি কৰিব পাৰা কি কৰিবা এতিয়া তুমি জাস্ট হেটোৱে কৈছো একে প্ৰসেসটো 1/4 into 6.022 into 10 to the power 23 লগত মাল্টিপ্লাই কৰা আৰু তুমি উত্তৰটো ইয়াৰ পাবা 1.5 into 10 to the power 26 তো আমাৰ ফার্স্ট চ্যাপ্টার সাম বেসিক কনসেপ্ট অফ কেমিস্ট্রি কোয়েশ্চনস বোৰ আমি শেষ কৰিলো and now let's move on to structure of atom okay let's move on to structure of atom now so yes the charge to mass ratio of electron was determined by কোনে রাদারফোর্ড নে চ্যাডউইক নে তোমার জে থমসন নে বোহর the answer is জে থমসন the particle having minimum mass is proton neutron electron নে alpha particle সবতকৈ তোমাৰ কম মাস কিহত আছে ইলেক্ট্রন নে নিউট্রন
The answer is C, that is electron. Or minus of no. So the atomic number of element represents number of neutrons ne, number of nucleons ne, number of protons ne, number of electrons and neutrons. The answer is C, that is number of protons. Okay. Now the number of neutrons in sodium. So Na এটা তোমার 23 atomic mass আছে ইয়াৰ কিমান 11 হয় atomic number তো 23 minus 11 কৰা equal to কিমান হ'ব 12 number of neutrons তোমাৰ 12 হ'ব ओके याद है इतना cathode rays are positively charged particles ने neutral particles ने electromagnetic waves ने stream of electrons কি হবে the answer is stream of electrons okay next now the discovery of neutron was made by কোনে Chadwick okay now the species having same number of electron and proton that কাৰ তোমাৰ electron same আছে আৰু proton same আছে ওলাবলৈ কৈছে ওলাই লোৱা এইটো তোমাৰ হোমৱৰ্ক ইলেক্ট্ৰন আৰু proton ওলোৱাটো জানাই চাগে so the maximum number of electrons in M cell is M cellত তোমাৰ সবতকৈ বেছি ইলেক্ট্ৰন কিমানটা সোমাব পাৰে K L M N এনেকা নহয় এইটো মানে N equal to 1 এইটো N equal to 2 এইটো N equal to 3 আৰু N equal to 4 নহয় জানো so cell number 3 তোমাৰ সবতকৈ maximum number of electrons কিমান সোমাব পাৰে that is 18 okay the shape of S orbital is spherical ne dumb cell ne double dumb cell ne circular the answer is spherical okay now the principal quantum number decides shape of orbital ne orientation of orbital ne spin of electron ne size and energy of cell ki bhaba the answer is size and energy of cell the value of azimuthal quantum number for p subcell is azimuthal quantum number for p subcell kiman hoy that is p that is 1 okay now cell has maximum number of orbitals s or ne p or ne d or ne f or s or to number of orbitals 1 p or hoy 3 d or 5 aru f or hoy 7 so the answer is d okay the number of orbitals in p subcells kolu etu the number of orbitals in third cell মানে কি হ'ব তোমাৰ total number of total orbitals in a cell কিমান হ'ব এটা cellৰ total number of orbitals n square for third cell 3 square that is 9 the maximum number of electrons in a single orbital is maximum number of electron in a single এটা orbital maximum number of electron কেইটা থাকিব পাৰে কি হ'ব maximum 2 হয়নে চাই ল'বা সেইকাৰণে থিয়ৰী পঢ়ি আহিব লাগিব মই ইয়াত এইটো প্ৰেক্টিছন গোটেই এক্সপ্লেইন কৰিব গ'লে এইটো ভিডিঅ'টো ইমান দীঘল হৈ যাব নহয় তোমালোকে ইয়াত থিয়ৰীটো পঢ়িছা যে তোমালোকে এনসাৰটো ক্লিক কৰিব পাৰিছা চাগে which quantum number determines orientation of orbital মই তোমালোকক য'ত বুজাব লগীয়া তাত বুজাই দিছো যোনটো অলপ মই গোটেই দেখাই দিছো তাৰপিছত ক্যালকুলেশন কৰা পাৰ্টটো তোমাৰ আৰু দেই 16 কি হ'ব which quantum number determines orientation of orbital নহয় জানো কি হ'ব orientation of orbital so that is magnetic quantum number okay next now the shape of p orbital is এইটো s or হয় তো p or কি হয় এইটো আসলে নাই হয় না এইটো কেনেকা লাগিছে dumbbell the dual nature of matter was proposed by Einstein ne Bohr ne de Broglie ne Planck the answer is de Broglie okay the revision lambda equal to h by mv the revision the relation is known as de Broglie equation ne Einstein equation ne Planck equation ne Rydberg equation the answer is b that is de Broglie equation the uncertainty principle was proposed by Heisenberg uncertainty principle সবাই পঢ়িছাই the atomic model with quantized energy level was proposed by কোনে Thomson ne Rutherford ne Dalton ne Bohr the answer is Bohr okay the spectrum consisting of sharp bright lines is continuous spectrum absorption line spectrum ne band spectrum that is line spectrum okay next question the number of cells present in fourth cell number of subcells question sorry cell boli kolo the number of subcell present in fourth cell so number of subcell kiman n hobo for fourth cell n equal to 4 and hence
তোমার আনসারটো 4 আহিব okay 4 subset so the value of spin quantum number is এটো জানাই হেতু প্লাস এটো প্লাস 1/2 হ'ব এটো মাইনাস 1/2 হ'ব okay next the maximum number of electrons in n cell k l m n এটোত কিমান হ'ব পাৰে ইয়াত যদি ইয়াত আমি 18টা পাইছিলো নহয় জানো তো ইয়াত কিমান হ'ব 32 n ত okay next now which cell has minimum energy k or minimum k l m n কোনটো সেলৰ তোমাৰ minimum energy আছে that is k cell okay মানে a is the correct answer the orbital having zero angular momentum is p orbital ne d orbital ne f orbital ne s orbital the answer is d that is s orbital okay the number of electrons in 2p subcell number of electrons in 2p subcell কেটা থাকিব 2p subcell তোমাৰ number of electrons কেটা থাকিব that is ছটা থাকিব c the correct answer okay now let's move to next question that is the electronic configuration of oxygen homework the electronic of sodium homework the maximum number of electrons in p subcell it is just অলপ আগৰ repeat হৈ গল নেকি বাৰ দাবে question টো ধৰক p subcell ত কৈছে প্ৰথমে কি subcell আছিলে চাব লাগিব এইটো কি কৈছিলে চাওঁচোন repeat হৈছে নে number of electrons in 2p subcell ইয়াত 2p কৈছে ইয়াত p বুলি কৈছে আচ্ছা তো maximum number of electrons in p subcell কেইটা যাব ছটা নহয় জানো এইটো আমি অথনি কৰিলো next the wavelength of visible light ranges approximately from 10 to 100 100 to 400 400 to 750 750 to 1000 the answer is 400 to 750 okay the energy of photon is directly proportional to wavelength square of wavelength frequency velocity the answer is তোমার কি আছে E equal to h nu নহয় জানো so energy of photon is directly proportional to এটা constant হয় directly proportional to mu that is frequency okay which of the following has no neutron अब ये तो चेक करके बताओ चेक करो होमवर्क में पर फिर भी हम आंसर तो बता देता है दैट इज हाइड्रोजन okay let's move on the number of nodal planes in p orbital nodal planes क्या है p orbital one nodal plane the maximum number of orbitals in d subcell এবার d subcell maximum number of orbitals কেটা আছে that is 5 the electrons in a atom okay the electrons in an atom are filled according to increasing energy order by কোনটো rule Hund's ne Pauli exclusion rule ne Aufbau rule ne Heisenberg rule the answer is Aufbau rule Aufbau the rule stating that pairing of electrons occurs after single occupation is Aufbau rule Hund's rule Pauli's principle ne Bohr rule the answer is Hund's rule which of the following subcell is filled first 3d ne 4s ne 4p ne 5s the answer is B according to Aufbau principle কি হ'ব 4s is filled before 3p 4s to প্রথম fill হ'ব okay next question the total number of electrons possible in all orbitals of second cell कितना होगा maximum electrons in second cell কিমান যাব 2 নহয় জানো so কি কৈছে the total number of electrons possible in all orbitals সব orbitals so what do you think the answer is that is 8 the magnetic quantum number for s orbital is magnetic quantum number for s orbital কিমান হ'ব l equal to 0 নহয় জানো so that is 0 the number of radial nodes for 2s orbital is 2s orbital কাৰণে 1 okay next question the species with 18 electrons is ইয়াৰ 18 electron আছে ইয়াৰ 18 electron আছে নে ইয়াত আছে নে all of this homework কৰিবা নেকি sodium sodium তোমাৰ ইনে 11 atomic number to plus টা মান আছে মানে 11 minus 1 that is 10 টা electron আছে magnesium তোমাৰ আসলে কিমান 12 হয় তো 12 minus 2 that is about 10 আছে electron তো chlorine আসলে তোমাৰ 18
তো sorry, chlorine atomic number 17 হয় আৰু minus আছে +1 equal to 18. So the answer will be chlorine. Which of the following orbitals has highest energy? 2s, 2p, 3s, 3p. Highest energy কাৰ হয়? The answer is C, that is 3p. আৰু ইয়াৰ যদি কেনেকা অৰ্ডাৰ ইনক্ৰিজ হ'ব 2s, তাৰপা 2p, তাৰপা 3s, তাৰপা 3p. Okay. The value of elemental quantum number for D subcell. For D subcell, the value of elemental quantum number is 0, ne 1, ne 2, ne 3. The answer is C, that is C. Okay. Now, the total number of orbitals in P and D subcell together is 5 ne 6 ne 8 ne 10. P তোমাৰ কেইটা আছে 3টা, D কেইটা আছে 5টা. So the answer is 8. The electronic configuration of magnesium. Magnesiumৰ কিমান 12 নহয় সৰ তো 1 ইয়াতে কাউন্ট কৰিলে হৈ গ'ল 2 3 4 10 11. So the answer will be this. Okay, 57. Okay. So next question. Okay. The cell having maximum 4 subcells is first cell, second cell, third cell, and fourth cell. The answer is D, that is fourth cell. The total number of quantum numbers required to describe an electron completely is 2, 3, 4, 5. The answer is C, that is 4. So that is N, L, M as principal quantum number, azimuthal quantum number, magnetic quantum number, spin quantum number. No, the region around which nucleus where probability of finding an electron is called orbit, ne cell, ne orbital, ne spectrum. The answer is C, that is orbital. And here our structure of atom chapter 2 question practice শেষ হৈ গ'ল. Let's move on to thermodynamics. এতিয়ালৈকে আমি মোলৰ মানে প্ৰথম চেপ্টাৰ 50টা আৰু দ্বিতীয় চেপ্টাৰ 50টা কৰিল দেই. Now let's move on to thermodynamics. যোনটো ষ্টুডেণ্টছৰ কাৰণে চবতকৈ টাফ এণ্ড মোৰ কাৰণেও টাফ আছিলে ঠিক আছে এতিয়া অলপ ইমান পঢ়োৱা পাছতহে অলপ ক্লিয়াৰ হৈ যায় যে কনসেপ্ট yes we can make this concept easy in another way but ইয়াত আমি কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিছ কৰি আছো সো সেই কাৰণে ইমান কথাটো নাজানো okay so the thermodynamics mainly deals with rate of reaction energy change structure of atom chemical balances energy changes the part of universe under study is called part of universe under study is system. Okay. Next now, the system which is change both matter, which can exchange both energy and matter with surroundings is called energy change কৰিব পাৰে matter কৰিব পাৰে that means open নহয় জানো আৰু এইটো অকল কি কৰিব পাৰে energy আৰু যোনটো একো কৰিব নোৱাৰে সেইটো isolated হয় নহয় and yes the total energy of a system is called total energy of a system is called internal energy SI unit of internal energy কি হ'ব joule the state function among the following work হয় নে heat হয় নে internal energy নে pressure volume work the answer is that is internal energy next heat absorbed by the system is taken as negative ne positive ne zero ne infinite what do you think heat absorbed by the system is taken as positive so heat এটা absorb আৰু এটা heat release থাকে ঠিক আছে heat এটা release heat absorb heat absorb তুমি কিবা এটা absorb কৰা তোমাৰ কাৰণে ফাইদামান তো তোমাৰ কাৰণে যদি ফাইদামান হ'ল তেনে তুমি পজিটিভ হিচাপে ল'বা না সেইটো আৰু ৰিলিজ তুমি কিবা এটা দি দিলা নিজৰ পৰা তোমাক দুখ লাগিলে তো সেইটো তোমাৰ নিগেটিভ পইণ্ট ঠিক আছে এনেকৈ তোমালোকে মনত থব পাৰা okay same work done by the system is considered as কি হ'ব work done by the system is considered positive নে negative নে zero নে constant কি হ'ব the answer is B that is negative work done by the system is considered negative so তোমাক কাম কৰিব দিলে তোমাৰ দ্বাৰা কাম কৰিব দিলে তো তোমাক এলাহ লাগিব তো সেইকাৰণে তুমি নিজৰ কাৰণে নিগেটিভ হিচাপে ভাবিবা ন সেইটো কিন্তু যদি তোমাক work done to the system তুমি বোলে চিষ্টেম হয় আৰু তোমাৰ ওপৰত কাম কৰিছে চবে বোলে তোমাৰ মানে বহুত তোমাৰ বাৰ্থডে দিনা বোলে বহুত কাম কৰি তোমাক খানা বনাই দিছে তো তোমাক ভাল লাগিব পজিটিভ নহয় জানো তো সেইটো পজিটিভ work done to the system means positive আৰু by the system negative okay এনেকা মনত থব পাৰা কিন্তু এইকেইটা উল্টা হৈ যাব তোমাৰ ফিজিক্সৰ থাৰ্মোডাইনামিক্সত okay the first of thermodynamics is your law of conservation of mass and law of conservation of energy and law of constant proportion and law of gaseous law that is law of conservation of energy okay that is P
Next question. Mathematical form of first law is U equal to Q plus W. And তোমাৰ এইটোৱে গৈ পিনি সাইন চেঞ্জ হৈ যাব ফিজিক্সত। Enthalpy is represented by here UNA, HNA, GNA, SA. এইটো এন্ট্ৰপি, এইটো গিভছ ফ্ৰী এনাৰ্জি হয়। U মানে ইন্টাৰনেল এনাৰ্জি হয় আৰু H মানে এন্থালপি হয়। The answer is B. Okay. Now the relation between enthalpy and internal energy, that is H equal to U plus PV. Fine. The answer is B. Next, the enthalpy change at constant pressure is called কি হ'ব? Work done, heat absorbed, ne internal energy, ne entropy. The answer is heat absorbed. Okay. An exothermic reaction has positive delta H, ne negative delta H, ne zero delta H, ne infinite delta H. The answer is B, that is negative. The process in which no heat is exchanged is called isothermal, adiabatic, cyclic, ne isoporic. The answer is adiabatic. Which, sorry, the process occurring at constant temperature. Constant temperature কোনটো process occur হয়? Adiabatic, isoporic, ne isothermal, ne isoporic. The answer is C, that is isothermal. Okay. Next one. The process occurring at constant volume is কি হ'ব? Isoporic ne isobaric ne isothermal ne adiabatic. The answer is A, that is isoporic. The work done in expansion is given by, work done in expansion is given by, এটা তোমাৰ আকৌ expansion আৰু compression ইয়াত কথা আহিলে নহয় জানো? তো তোমাৰ এইটো কি হ'ব? Work done in expansion, হয় নাই? হয় নাই? তো এক্সপানশন তোমাৰ কিয় আহিব লাগে? নিগেটিভ আহিব নে পজিটিভ আহিব? কেনেকা মত হবা? তোমালোক জানা হিট এবজৰ্বটো কলো কেনেকা মত হব লাগে, হিট ৰিলিজ কলো, তাৰপিছত তোমাৰ ৱৰ্ক ডান টু দা সিস্টেম কলো, ৱৰ্ক ডান বাই দা সিস্টেম কলো, এটা ৱৰ্ক ডান ইন এক্সপানশন আৰু এটা ৱৰ্ক ডান ইন কম্প্ৰেছন। সবতকৈ প্ৰথম জানি লোৱা যে আমাৰ ৱৰ্ক ডান এক্সপানশনত তোমাৰ নিগেটিভ আহে। ওকে, তাৰ এনসাৰটো পি ডেল্টা ভি। ৱৰ্ক ডান এক্সপানশন, হয় না? কিবা এটা এক্সপাণ্ড কৰিব লাগে, তুমি নিজৰ বোলে তুমি বিজনেছ এক্সপাণ্ড কৰিব লাগে, নহয় জানো? তেতিয়া তোমাৰ হাতৰ পৰা পইচা খৰচ হ'ব, তোমাৰ পইচা যাব, কাৰণ তুমি এক্সপাণ্ড কৰিব গৈছা, নহয় জানো? তো তুমি সেইটো নিগেটিভ হিচাপে ল'বা না, কাৰণ তুমি তোমাৰ হাতৰ পৰা পইচা গৈছে, তোমাৰ অলপ হ'লেও দুখ লাগিব, তো নিগেটিভ। আৰু কম্প্ৰেছন বোলে তোমাৰ তোমাৰ বিজনেছক এক্সপাণ্ড কৰিবলৈ বেলেগে কম্প্ৰেছ কৰি আছে, তোমাক বোলে বেলেগে পইচা দি আছে, দেন পজিটিভ। অ'কে, এনেকা মইতো এনেকে মত থওঁ, তোমালোকে কেনেকা মত হয় তোমালোকৰ কথা, বাট মই শিকাই দিছো আৰু মই এনেকা মত থওঁ বুলি। ইন ফ্ৰী এক্সপানশন অফ গেছ ৱৰ্ক ডান ইজ, ফ্ৰী এক্সপানশনত তোমাৰ ৱৰ্ক ডান কেনেকা হ'ব? 0. Okay. Which quantity depends only on initial and final state? Initial আৰু final state তোমাৰ কিহে depend কৰে? That is state function. আৰু এইটো তোমাৰ displacement হ'ব in কিহত? Physics, নহয় জানো? Heat capacity is the amount of heat required to raise the temperature by 1 atm, raise the temperature by 1 Kelvin, net change state, net change in volume. The answer is D, that is raise temperature by 1 Kelvin. SI unit of molar heat capacity is, molar heat capacity SI unit কি হয়? What do you think? The answer is joule per mole per Kelvin. Cp represents heat capacity constant volume ne constant pressure. Cp as a P, so constant pressure. V থাকিলে constant volume. Okay, the answer is P. Okay, next now Cv কলোৱে আৰু এতিয়া spore and ideal gas. Ideal gasৰ কাৰণে কি হয়? Cp Cv কি হ'ব? কোনটো বেছি হ'ব নে সমান হ'ব নে কি ভাবা? Cp সদায় ডাঙৰ থাকিব, মানে তোমাৰ এনসাৰ হ'ব 25 ৰ C. Okay, 26 now. The relation between Cp and Cv, যদি Cp ডাঙৰ হয়, Cp minus Cv equal to R হ'ব ন? কাৰণ Cp টো যদি বেছি হয়, then এইটো পজিটিভ ওলাব লাগিব, so Cp minus Cv equal to R. Standard enthalpy change of formation is represented by, enthalpy change of formation is represented by, এইটো enthalpy of fusion হয়, নহয় জানো? D2. তাৰপিছত ডেল্টা F2, এইটো তোমাৰ কাৰেক্ট হৈছে, 27 হ'ব তোমাৰ A. Okay, তাৰপিছত 28 ৰ the enthalpy change for combustion reaction is generally positive ne, negative ne, zero ne, infinite. The answer is B, that is negative. Okay. Tapa. The enthalpy change during melting is called enthalpy of combustion, atomization, fusion ne, neutralization. The answer is enthalpy of fusion. Hess law is based on conservation of, Hess law ki hogar based on mass ne, momentum ne, energy ne, pressure. The answer is energy. Okay. Now let's go to
Question number 31. Enthalpy of neutralization is the enthalpy change when 1 mole acid reacts, 1 mole base reacts, ne 1 mole water is formed, ne salt is formed. The answer is 1 mole water is formed. Standard state pressure according to NCERT is, according to NCERT, standard state pressure কিমান হয় 1 atm নে 1 bar নে 760 mmHg নে 100 atm. The answer is 1 bar. Okay. Intensive property do not depend upon temperature ne, nature of substance ne, amount of substance ne, pressure. The answer is that is amount of substance. Volume is an example of intensive property ne, extensive property ne, state function ne, path function. কি হ'ব? The answer is B, that is extensive property. Okay. Next question. The SI unit of entropy. Both homework দিয়া নাই, ইয়াৰ homework. Okay. Entropy unit. The quantity Q at constant volume is equal to Q at constant volume, QV is equal to কিহৰ কাৰণে হ'ব? Delta U, change in internal energy. Bomb calorimeter is used to measure delta H at constant pressure, heat at constant volume, entropy change, ne free energy. The answer is B, that is heat at constant volume. Okay. Next question. The process in which system returns in initial state is isothermal process, adiabatic ne, cyclic ne, isocoric. এইটোতো ক'বলৈ দৰকাৰে নাই আচলতে, তাৰ ইনিচিয়েল ষ্টেটত ঘূৰি যাব, ৰিটাৰ্ণ যদি কৈছে, চাইক্লিক যদি নামতে আছে, এই চাইকেলো ঘূৰিব ন। নৰ্মেল কমন চেন্সেৰি কুৱেশ্যনটো সলভ কৰাইছো, ঠিক আছে। ডিউৰিং এক্সপানশ্যন অফ গেছ ডেল্টা ভি ইজ নিগেটিভ, ভলিউম বাঢ়িবনে কমিবনে, কিয় ডেল্টা ভিটো নিগেটিভ হ'বনে, ডেল্টা ভিটো পজিটিভ হ'বনে, জিৰ' হ'বনে, প্ৰেছাৰ বিকাম জিৰ' হ'ব, কি ভাবিছা? The answer is delta V is positive. Obviously, expansion of gas মানে volume to increase হ'ব পাৰে ন। The sign convention for work done on the system, work done on the system, by the system, on the system মানে মোৰ ওপৰত কাম কৰি আছে, তেনে মই ভাল পাম নে বেয়া পাম? ভাল পাম, তো that is positive, হয় নাই? The enthalpy change for decomposition reaction is usually positive ne, negative ne, zero ne, constant. The answer is positive. Okay. Next now. Internal energy is a path function, state function, intensive property only, ne mechanical property. The answer is B, that is state function. Okay. Next question. The process at constant pressure is called isothermal ne, adiabatic ne, isobaric ne, isocoric. Pressure or তোমার unit এটা bar নহয় জানো, bar কত কি আছে, ইয়াতে কি আছে? The answer is C. Okay. Heat evolved in reaction, positive ne, negative ne, zero ne, infinite. The answer is B, that is negative. Okay. Okay. Next question, that is next question. Which law helps to calculate enthalpy indirectly? কোনটো law help করে? কৈয়ে দিয়াচোন। Boyle's ne, Charles ne, Hess ne, Avogadro. The answer is B, that is Charles' law. Okay. Next now. Next question. Enthalpy কৈছে Charles কেনেকা হ'ব? মই পাগল হৈ গ'লো। The answer is C, that is Hess law. Okay. Next. Enthalpy is an example of path function, state function, so intensive property and mechanical property. The answer is B, that is state function. In an isolated system, only matter can exchange, only energy can exchange, both matter and energy can exchange, neither matter nor energy can exchange. The answer is D, that is nor matter change হ'ব নোৱাৰে, energy change হ'ব নোৱাৰে. Which quantity is not a state function? State function কোনটো নহয়? Heat, enthalpy, inter-energy নে entropy? The answer is A, that is heat. Okay. The heat change at constant pressure is represented by heat change. কেনেকৈ আছে তোমাৰ represent কৰা হয়? Heat change in heat দেই, কেনেকৈ কৰা হয়? Delta U, QV, QP নে delta F? The answer is C, that is Q. Okay, constant pressure Q আৰু P. ঠিক আছে, তোমাৰ heat change কৈছে ন, আমি চেঞ্জ মানে এইটো বুঝো, চেঞ্জিং ইন্টারনাল এনার্জি, বাট আমি কি কয় হিট কলেও এইটো বুঝিব, সরি এটা একদম, দিস ইজ ইন্টারনাল এনার্জি, দিস ইজ চেঞ্জ ইন ইন্টারনাল এনার্জি, বাট দিস ইজ হিট এন্ড দিস ইজ চেঞ্জ ইন হিট, ইয়াৰ কাৰণে আমি ডেল্টা ইউজ নকৰো। ওকে। The thermodynamic quantity represented by delta H is change in enthalpy. Am I right? ঠিক আছে, তো ইয়াত আমাৰ আহি পিনি thermodynamics question practice শেষ হ'ল। Now the next chapter is equilibrium.
Okay. প্ৰথম কোৱেশ্চনটো পঢ়া। Equilibrium in which forward and backward reaction continue at equal rate is called dynamic equilibrium. হয় নাই? Dynamic equilibrium হয়। পঢ়িছা না তোমালোকে? নে টান বুলি এৰি দিছা? পঢ়ি ল'বা, নহ'লে এবাৰ মুনিল ছাৰৰ লেকচাৰ চাই ল'বা, ঠিক আছে? In a reversible reaction at equilibrium, reactants disappear completely, products disappear completely, concentration remain constant, and reaction stops completely. The answer is concentration remains constant. The equilibrium constant for gaseous reaction in terms of pressure. In terms of pressure, equilibrium constant কি হ'ব? Kc নে Kp নে Kw নে Ka? The answer is Kp. Okay. Now let's move to question number 4. The expression for equilibrium constant contains concentration of solids only, liquids only, reactants, products, ne catalyst. The answer is C, that is reactants and products. The value of equilibrium constant depends on pressure ne, catalyst ne, temperature ne, concentration. The answer is C, that is temperature. Okay. For the reaction, the equilibrium constant expression K যদি আমি N2 plus 3H2 যদি equilibrium দিওঁ, sorry, equilibrium দিওঁ, তেনে 2NH3 দিওঁ, তেনে ইয়াৰ তোমাৰ K ৰ মানে কি কয় equilibrium constant টো কেনেকা ওলোৱা হয় কি ভাবা? তোমাৰ প্ৰডাক্টৰ কনচেন্ট্ৰেচন NH3 আৰু তোমাৰ ইয়াৰ কোএফিচিয়েন্টটো স্কোয়াৰ হৈ যায়, নহয় জানো? তাৰপিছত ইফালে তোমাৰ কি হয় N2 আৰু তাৰপিছত ইফালে তোমাৰ H2 কনচেন্ট্ৰেচন আৰু যেহেতু তিনিটা আছে তেনে এইটো 3। তো the correct answer ইয়াৰ পৰা কি হ'ব? The answer is এইটো A. Okay. When Kc is greater than 1, reactants are favored, products are favored. Reaction does not occur, ne reaction is irreversible. কি ভাবা? The answer is B, that is products are favored. Okay. The unit for Kc for A2, A2 কাৰণে unit Kc কি হয়? Kc কাৰণে unit কি হ'ব? homework দিও নেকি এইটো? এইটো the no unit. কিয় হ'ব? Check yourself. কাৰণ তোমাৰ number of moles, okay, of reactant and product are equal. সেইকাৰণে unit টো cancel হৈ যায়। চাই ল'বা এবাৰ, চেক কৰি চাবা। Okay. এনেও তোমালোকে চেপ্টাৰ নোহোৱাকৈ কোৱেশ্চন প্ৰেক্টিচটো কৰিব নাহা, তো চেপ্টাৰটো পঢ়িবই লাগিব যেনেকৈ হ'লেও। এইটো মাহতে পঢ়াও হৈ যাব, নহয় জানো? The equilibrium constant for reverse reaction is, reverse reaction কাৰণে তোমাৰ equilibrium constant কি হ'ব? 1/K. Dirichlet's principle predicts the effect of catalyst only, concentration only, external changes on equilibrium ne heat only. The answer is C, that is external changes on equilibrium. Increasing concentration of reactants shift equilibrium towards, যদি ৰিয়েক্টেণ্টৰ যদি তোমাৰ কনচেন্ট্ৰেচনটো ইনক্ৰিজ হয় তেনে ইকুইলিব্ৰিয়ামটো কোৰ ফালে শিফট হ'ব? ৰাইট সাইড অবভিয়াছলি, নহয় জানো? তো নাও increasing pressure favors the side having more gaseous moles, less gaseous moles, equal gaseous moles, no gases. The answer is B, that is less gaseous mole. Catalyst effects value of equilibrium constant, position of equilibrium, rate of attaining equilibrium, concentration of products. The answer is C, that is rate of attaining equilibrium. The equilibrium involving ions in water is physical equilibrium, ion equilibrium, thermal equilibrium, mechanical equilibrium. যদি water having ions in water, then it ion equilibrium maybe. Yes, the answer is ionic equilibrium. Okay. Next now. pH of neutral solution at 25 degrees Celsius. अरे बाबा, ये भी कोई कहने की बात है? The ion responsible for acidic nature, ये भी कोई कहने की बात? कुछ कहने की बात करा दो। बेसिक नेचार OH माइनास, নহয় জানো? আৰু আমি H প্লাছৰ জাগাত H3O প্লাছ বুলি ক'ব পাৰো। ইয়াক কি কোৱা হয়? হাইড্ৰনিয়াম আয়নছ বুলি কোৱা, ঠিক আছে? According to Arrhenius concept, acid produces, কি produce কৰিব? OH ions ne H plus ions ne electrons ne neutrons? The answer is H plus ions. According to Bronsted-Lowry concept, acid is electron donor ne proton donor ne proton acceptor ne electron acceptor? The answer is B, that is proton donor. Okay, next one. According to Bronsted-Lowry, যদি এসিড ক'ত গ'ল? যদি এসিডে যদি তোমাৰ proton donor হয় তেনে বেছে কি হ'ব? ইলেক্ট্ৰন এক্সেপ্টৰে হ'ব লাগিব, নহয় জানো? নে proton acceptor হ'ব লাগিব? proton donor হয় যদি এইটো তেনে proton acceptor হ'ব লাগিব ন? বেছ, নহয় জানো? বেছে proton acceptor.
So NH3 act as Arrhenius acid, Bronsted base ने neutral substance. क्या हुआ? The answer is Bronsted base. NH answer is Bronsted base. NH3 accept करे electron की form কৰিবলৈ proton not electron. The conjugate acid of NH3. The conjugate acid of NH3. Let's see. NH3 plus H plus and H4 plus बनिব তো যদি তোমাৰ এইটো বেস হয় এইটো বেস তো তাৰ লগত যি ফর্ম হয় এইটো লগত কনজুগেট এসিড হ'ব that is NH4 plus. Okay, next question is water acts as an amphoteric substance because it produces salt, produces electron, acts as acid and base, is always neutral. The answer is C, that is acts as acid and base. Okay, next question. Ionic product of water is represented by ionic product of water is represented by KWA hobo obviously. Value of KW at 25 degrees Celsius. 25 degrees Celsius tomorrow KW value kiman hoy KW at 25 degrees Celsius kiman hobo 1 into 10 to the power minus 14 mane 10 to the power minus 14. pOH of a solution having pH is pOH plus pH equal to কিমান হয় জানানে 14 তো যদি pOH যদি আমাক pH যদি 4 দিয়া আছে then pOH কিমান হ'ব 10 হ'ব নহয় জানো so the answer is C. Now strong acids are partially ionized, completely ionized, non-ionized এইটো answer পায়ে গলো মানে completely ionized. Which is a weak acid? HCl ne HNO3 ne H2SO4 ne acidic acid. The answer is acidic acid. Which is a strong base? NH4OH ne NaOH ne CH3NH3 ne H2O. What do you think? The answer will be NaOH is a strong base. Now let's move to question number 30. Now बोला pH of acidic solution is अब ये भी कोई पूछने की बात है क्या less than 7 ना जानो then some buffer solution resist change in क्या वो pressure ने temperature ने pH ने volume. The answer is pH. Common ion effect suppresses common ion effect কি হক suppress করে ionization ने neutralization ने hydrolysis ने solubility only কি হবো the answer is A, that is ionization. Solubility product is represented by KSP. simple questions है केटा ठीक है the pH of basic solution अब ये अबे यार greater than 7 no 34 ना जानो degree of ionization of strong electrolyte very low moderate high ने 0 of strong electrolyte degree of ionization क्या होगा so see that is right. Which one is a conjugate acid base pair? Conjugate acid base pair কি কোনটো হয় B2 হয় NH4 অথনি ইয়াৰ এক্সাম্পলত দেখাইছিলো বাকিটাও চেক কৰি ল'বা the equilibrium constant for water ionization এইটো আকৌ কোশ্চেন বেলেগ ধৰণৰ আহিছে যে ৰিপিট হৈ গ'ল এইটো কেডাল increase in temperature for exothermic reaction shifts equilibrium. Increase in temperature for exothermic reaction তোমার equilibrium তো কোৰ ফালে shift কৰে forward নে backward নে no change নে completely forward. The answer is B, that is backward. Okay, which factor does not affect equilibrium constant? Temperature ne nature of reactant ne catalyst ne type of reaction? The answer is C, that is catalyst. Okay, catalyst does not affect equilibrium constant. Salt of weak acid and strong base gives solution of acidic ne neutral ne basic ne amphoteric. The answer is this. Salt of strong acid and weak base gives solution কি হব basic ne neutral ne acidic ne amphoteric acidic চাবা দেই weak acid আৰু strong base হলে basic strong acid আৰু weak base হলে acidic obviously যোনটো strong হেটো হ'ব না the pH scale generally ranges from कुछ पूछने की बात है ये कोई पूछने की बात है और ढंग का क्वेश्चन तो ले आते है ना okay equilibrium constant for heterogeneous equilibrium do not include gases ne solids ne aqueous solutions ne ions কি হব equilibrium constant for heterogeneous equilibrium does not include কি হব gases ne solids ne aqueous solution ne ions ভাবাচোন ভালকে অলপ P, that is solids. Okay, concentration of pure solids is not included in an equilibrium expression. Next question, the process of reaction of salt with water is neutralization. Neutralization, ne hydrolysis, ne ionization, ne dissociation. Please answer the question in comment. ভাবিছে চাগে ছাৰে নিউক্লিয়াৰেশ্যন ক'লে তাৰপিছত ভুল কৰিলে সেইকাৰণে হোমৱৰ্ক দিলে
but yes, you have to give this homework. Homework is necessary. Which of the following is an acidic salt? কোনটো হ'ব acidic salt? এই চাৰিটা দি থোৱা আছে। কোনটো হ'ব acidic salt? এইটো হ'ব NH4Cl is an acidic salt. Okay? কেনেকা এতিয়া ক'বা জানো? NH4Cl, ঠিক আছে? আৰু ইয়াত তোমাৰ কি আছে? এটা ষ্ট্ৰং এচিড আছে HCl আৰু এটা উইক বেছ আছে, that is NH4OH, হয়নে? এইটো এইটো বনিব ন, তো তোমাৰ এইটো কি এচিডিক সল্ট নহয় জানো? হয় হয়। নেক্সট, which of the following is a basic buffer? কোনটো হয় বেসিক বাফার? কোনটো হয়? এইটো নে এইটো নে এইটো নে এইটো নে? NH4OH plus NH4Cl is a basic buffer. The answer is B. Okay. The equilibrium constant is 4. The equilibrium constant for A to B is 4. The equilibrium constant for B to A, এইটো প্লিজ তোমালোকে উত্তৰটো কৈ দিবা নেকি? যদি A to B যদি গৈছে ইকুইলিব্ৰিয়াম কনষ্টেন্ট দিছে 4, তেনে যেতিয়া B to A হ'ব তেনে 1/k হ'ব নেকি? তেনে 1/4 অথনিয়ে কৈছিলো। The answer is D. Okay. Now, which of the following which acid has highest ionization? সবতকৈ বেছি ionization strong acid ৰ সবতকৈ highest ionization হ'ব। So strong acid কোনটো হয়? HCl নহয় জানো? The common ion effect decreases ionization of weak electrolyte. So strong electrolyte temperature, pressure. The answer is ionization of weak electrolyte. In equilibrium state, forward reaction stops, backward step reaction stops, forward and backward reaction continue equally. Products convert completely into reactants. The answer is product and backward reaction continue equally. So yate amar equilibrium chapter hekol, and the last chapter of this series, that is going to be redox reaction. Redox oxidation মানে gain of electrons, হয় নাই? এটাতো সোনকালে শেষ হ'ব, নহয় জানো? না loss of electron? oxidation মানে gain of electron আছিলে নে loss of electron আছিলে? oxidation, loss of electron is oxidation. Reduction মানে gain of electrons, নহয় জানো? তাৰপা a redox reaction involves both oxidation and reduction. Simple. Oxidation number of oxygen in most compounds is -2. Then ক'ব লাগিব নে? Oxidation number of hydrogen in metal hydrates. Now oxygen hydrogen metal M মানে metal আৰু H মানে hydrogen. Metal hydrates লগত কি show কৰে? -1. That is 3. Now oxygen number of sulfur in, ইয়াত তোমাৰ যে sulfur ওলাব লাগে 2 plus x plus -8 equal to 0. So কিমান হ'ব? X equal to 8 minus 2, that is equal to 6, হয় নাই? The answer is 6. হয় নে? ওলাব পাৰিছে? Next, the oxygen number of chromium, same ওলাই লোৱা 2 into 1 plus 2x plus 7 into -2 equal to 0. अभी मेरे को ये कमेंट में कर दो 7 नंबर का आंसर क्या होगा, ठीक है? सॉल्व करले আমি পাম 6 से পাম यार आंसर। ओके, the oxidation number of manganese, এটো অলরেডি মই ডিএনএ ব্লকত পঢ়াইছো, কৈ লবা। In a redox reaction, the oxidizing agent is oxidation or reduction. যার oxidation আছে he reducing agent, আর যার reduction আছে he oxidizing agent. তো oxidation মানে কি হয়? loss of electron, নহয় জানো? তো loss of electron মানে reducing agent, আৰু reduction মানে কি হয়? gain of electron. তো oxidizing agent মানে gain of electron, মানে gains electron. বুঝিলা? समझ में आयो the reducing agent কি হ'ব? reducing agent কি হয়? এটা চালা, reducing agent কি হয়? gets oxidized, হয় নাই? ক'ত গ'ল? get oxidized নে causes oxidation? The answer is D, that is causes oxidation. Okay. So which among the following is an oxidizing agent? ক'বলৈ কিবা দৰকাৰ আছে জানো? নাই নহয়। Which among the following is a reducing agent?
अब ये तो ऑक्सीडाइजिंग हो गया है ना, O2 भी ऑक्सीडाइजिंग कराएगा। अब बचा क्या, बचा क्या SO2 या HNO3 होगा, तो यही SO2। द ऑक्सीडेशन नंबर इन क्लोरीन, निकालो भाई निकालो, 1 प्लस x प्लस 3 इंटू -2 इक्वल टू 0, और आंसर इसका निकाल के मेरे को कमेंट में बोलो, समझे। इन दिस रिएक्शन जिंक अंडरगोस, अब इसको तुम्हारा ऑक्सीडेशन होइছে নে ৰিডাকশন হৈছে নে, তুমি এইটো কোৰ পৰা গম পাবা। ইয়াত জিংকৰ কিমান আছে ভ্যালু, জিংকৰ তোমাৰ ইয়াত 0 আছে, আৰু ইয়াত তোমাৰ অক্সিজেন নম্বৰ ওলাই +2, ইয়াত কি হৈছে তোমাৰ গেইন অফ ইলেক্ট্ৰন। গেইন অফ ইলেক্ট্ৰন মানে কি হৈছে ৰিডাকশন, হয় না, হয় না, নে অক্সিডেশন, কি ভাবা। চোৱা এইটো ইলেক্ট্ৰন নহয়, এইটো অক্সিডেশন নাম্বাৰ হয়, হয় না। তো ইনক্রিজ ইন অক্সিডেশন নাম্বার তোমার কি হবো, increase in oxidation number means oxidation, decrease in oxidation number means reduction, but same etu loss of electron aru etu gain of electron. Okay, oxidation means muthote loss of electron aru increase in oxidation number. Okay, now question number 15, CuO plus H2 gives Cu plus H2, hydrogen act as, hydrogen ki dore act kore, হাইড্রোজেনে কাক রিডিউস কৰিছে, ইয়াক ৰিডিউস কৰাইছে, এইটো অক্সিডাইজ হৈ গৈছে, হয় না, তো মানে এইটো ৰিডিউসিং এজেন্ট হয়, আৰু H2 যেহেতু অক্সিডাইজিং এজেন্ট বনি যাব, মানে অক্সিডাইজিং এজেন্ট 15 A, that is অক্সিডাইজিং এজেন্ট, হয় না নে নহয় ভাবাচোন। ওকে লেটস সি এ সৰি ভুল হৈছে চোৱা, CuO plus H2 তাপা কি আছিলে, কি বনিছে তোমাৰ ইয়াত Cu plus H2O, am I right, হয় নাই। তো হাইড্রোজেন রিডিউসেস, এই তোমার রিডিউস কৰিছে, এই তোমাৰ ৰিডাকশনে হৈছে, ৰিডিউস, CuO পৰা CU তোমাৰ ৰিডাকশন হৈছে, হয় নহয়। তাৰপিছত যোনটোৱে ৰিডিউস, কিহে ৰিডিউস কৰাইছে, এইটোৱে ৰিডিউস কৰাইছে, তো এইটো কি হ'ব, হা এইটো যদি ৰিডিউস হৈ গৈছে, এইটো অক্সিডাইজিং এজেন্ট হ'ব নাই, আনটো কি হ'ব ৰিডিউসিং এজেন্ট। এইটো যদি ৰিডাকশন হৈ আছে তেনে এইটো অক্সিডাইজিং এজেন্ট হয়, অথনি ক'লো, আৰু তেনে কি হ'ব ৰিডাকশন এজেন্ট, তো আনসার ইজ রিডিউসিং এজেন্ট। ওকে বুঝিলা। নেক্সট আমি 60 নম্বৰ চাওঁ। ওকে, নাইট্ৰজেনৰ অক্সিডেশন নম্বৰ ওলাবলৈ কৈছে, এখন কি হ'ব নাইট্ৰজেন x plus 3 equal to 0, মানে x equal to -3, হয়। অক্সিজেন নম্বৰ অফ নাইট্ৰজেন ইন HNO3 1 প্লাস নাইট্ৰজেনৰ কিমান হ'ব ওলাবলৈ কৈছে, প্লাস 3 into -2 equal to 0, তো কি হ'ব ওলাই লোৱা। Which of the following undergoes disproportionation reaction, য'ত তোমাৰ এটাই অক্সিডাইজো হয় আৰু ৰিডিউসো হয়, তো তোমাৰ আনসাৰটো কি হ'ব, H2O2। okay, next one, the oxidation number of oxygen in, আচ্ছা ইয়াত এটা তোমাৰ অক্সিজেনৰ ওলাব কৈছে নহয় জানো, তো লেটস ট্রাই 19 টকা ট্রাই करते हैं, इन peroxide oxidation number has oxygen number of -1, এইটো তোমাৰ ডাইৰেক্ট রুলস হলে পাবা, ঠিক আছে, এইটো peroxide হয়, ওকে, ইয়াত তুমি ওলাব নালাগে। The oxygen number of fluorine in compounds is always, যিকোনো কম্পাউন্ডৰ লগতে তোমাৰ ফ্লোৰিনৰ অক্সিডেশন নম্বৰ কি হ'ব, that is -1। Let's go. Which of the following is not a redox reaction, এইটো চেক কৰি পিনে তুমি মোক হোমৱৰ্ক কৰিবা, ওকে। The oxygen number of phosphorus is, ইয়াত তোমাৰ ফসফরাসৰ অক্সিডেশন নম্বৰ ওলাব লাগে, বহুত ওলাই দিলো মানে 23। In acidic medium KMnO4 act as, acidic mediumত তোমাৰ KMnO4 কিহে act কৰিব, obviously oxidizing agent হিচাপেটো act কৰিব। The oxidation number of carbon in CO2, বেলেগ এটা মেথড শিকাও নেকি, তাৰ স্ট্ৰাকচাৰ জানা, তাৰ দুটা বন্ড আছে, মানে এইফালে -2, এটা নেগেটিভ নহয় জানো, -2 নে +2 আহি গ'ল নহয় জানো, এইকেইটাও ইয়াৰ পৰা টানিছে -2, ইয়াত +2 আহি গ'ল, তো কাৰ্বনৰ তোমাৰ আনসাৰ 4 হ'ব, +4 হ'ব লাগে নেলাগে, যেটা বন্ড ইফালে যাব, যদি ইয়াত এটা বন্ড থকাহেঁতেন এইটো ফালে গ'লে -1, তেনে এইটো +1 হৈ গ'লে হয়, বুজিছা, এনেকাও তুমি বিচাৰিব পাৰা, ওকে, বা তুমি এনেকা ওলাব পাৰা, এইটো কাৰ্বন x2 + 2 * -2 = 0, তেনে এইটো x = 4, তো এইটো
কিন্তু এটা কথা আমি যোনটো ফৰ্মুলা লগাই ইউজ কৰো ন সেইটো সদায় মানে তোমাৰ কাৰেক্ট নোলায় তোমালোকে মানে বেছি ষ্ট্ৰাকচাৰ জানি পিনি কৰিলে ভাল হ'ব ঠিক আছে কিন্তু আমি সব ষ্ট্ৰাকচাৰ মনত থব নোৱাৰো কিন্তু আমি ফৰ্মুলাই ট্ৰাই কৰো বেছিভাগ কিন্তু সব টাইমত এইটো শুদ্ধ নোলায় which substance act as both oxidizing and reducing agent তোমাক কোনটোৱে act কৰে পাৰক্সাইড অথনি কথা আছে gain of oxygen is called gain of oxygen এইটো ক্লাছ 10 ৰ কনসেপ্ট আহি গল দেই gain of oxygen মানে oxidation loss of hydrogen মানে reduction নেকি gain of hydrogen loss of hydrogen মানে oxidation okay the oxygen number of iron is এইটো ওলোৱা পাৰিবা the oxygen number of sulfur এইটো ওলোৱা পাৰিবা homework and the last question in a reduction process oxidation number in a reduction process oxidation number কি হয় increase হয় নে decrease হয় নে remain same নে becomes zero the answer is B that is decreases and here our redox chapter is also completed and আশা কৰিছো তোমালোকে এই সেশনটো ভাল পালা and এটো অলপ দীঘলো হৈ গল with respect to other sessions and yes ইয়াতে আমাৰ মানে chemistry টাপটো শেষ হৈ গল for SSUHS CEE exam and I wish you very best of luck তোমালোকে ভালকে এক্সামটো দিবা ভালকে প্ৰেক্টিস কৰিবা and থিওৰি পঢ়িবা দে অকল এইকিটা কোশ্চেন প্ৰেক্টিস কৰিয়ে বলে এক্সামত গৈ পিনি বহি নবা থিওৰি পঢ়িবা তাৰ পিছত কোশ্চেন প্ৰেক্টিস কৰিবা I am saying বাৰম্বাৰ মই কৈ আছো ঠিক আছে তো ইয়াতে আমাৰ ক্লাস 11ৰ ফিজিক্যাল কেমিস্ট্রি শেষ হ'ল বাকি কিটাও তোমালোকে প্লেলিস্ট পাই যাবা and সিমানে কমে সামৰিছো থ্যাংক ইউ নমস্কাৰ